Tini o jaga o haino hai swkango chini borok rok kha kaham borok rok je ri chum bagwi tongmani borok ni aro no kumui tei haino hai nangkukmani jaga o ang bagwi tongo. Obo hai kheno tini ri thumnani bagwi ang teisa phaikha, tei tabuk Agartala. Agartala phaimani yagulo chwng sai mankha je bwkha kaham borok rok ri rina muchungnai rok obo hai khe ri thumwi tonjak chini Bisramganj ni khoroksa takhuk tei bini aro chwng rina phainani bagwi phailaijak. Borok aro kwbangma obo hai khe ri thumwi tonkha borok. Hwnkhe logi rikha chini takhuk Rocky Murasing, abono paiphlaiya hambai. Tei chini takhuk Sunil Debbarma, obo ano logi riphaikha. Tei chini takhuk Niresh, bobo logi rikha. Borokni naini kwbangma obo hai kheno borok ri thumwi tonjak. Hwnkhe dui, tin, char. Kwbangma tongo o jaga o, hwnkhe chwng obono tei bwskangni salo teisa je jaga o chwng twlangnai kwbangma jaga o no omo hai khe nangwi tongo. Phwrwngnok School of Business ta. Tamo? Phwrwngnok School of Business. Oh, Phwrwngnok School of Business tongo bo. Belai kheno saktarwi chini takhuk. Nwng tamo se bena thogo. Abo chwng borokno picnic o thangmani na. Oh. Aro bini chaitokmung belai kaham, chwrairokno bo phwrwngwi tongo, tei aboni logio no bo oro richum kwbangma thumwi tonwi rikha. Tei chini takhuk Rocky Murasing nini kono message tongkhai, bobo tini logi ani hai kheno paiphlaiya hambai. Ani message kaisa no. Chwng instantly, emni instantly ya, chwng aboni swkang bo kaisa chaituklai tonglaimani, kaisa jora nawi nai, ba sal naiwi nai, ri kwcham twlangwi baglainani. Hwnkhe aboni bisingo kwbangma jwngjal phano wngkha ba deramung tongmani bisingtwi chwng abo je plan ni mote logi logi chwng abo execute khai manliya. Hwnkhe tabuk haino hai chwng kisa jora nalainai tabuk collection ni process choli tongo. O collection wng baikha hwnkhe chwng 29 tarik ni bisingo no thanglainai kaisa chwng location thik khaijak tongo, a location o thangnai chwng abono bagwi rwlainani. Hwnkhe chini yago tabuk salsa salnwi nai chwng salsa se, salsa ni jora tongo. Tei aboni bisingo jodi norok bo kebo jodi muchungwi tongo hwnkhe muchungnai tei kwbangma tongnai, phiya ba location bo matter khlai, chwng hakchal hakchal phainai collection khai phaimani kosto wngnai, salsa ni simi ba. Hwnkhe specially aguli tongnai rok hwnkhe borok gana o tongma ba borok jodi muchungkha khe chwng bai kwrwngwi mano, hwnkhe chwng norokni thani phainai collection khai phainai. Hwnkhe tei kaisa important kok kwcharna muchungma khe kwbangma borokni kok kaisa mano tamo hinai, ri kwcham baknai ba kwtal tangnai bagwi maya. Kok bai hai se, prothom kok chini yago rang kwrwi. Ito kok kubui. Chini yago rang kwrwi kwbangma borokno ri kwtal pai rinani. Abo puila kok. Tei ditiyo kok abo bisi nangkukmani abo wngkha khe chwng kwtal rino se onek borok tongo, abo pai tubukha naithokjakliya, ang kanliya, ang khitarwi tongnai borok. Phiya ba chini borok emon emon tongo. A kwchamno no mankha hwnkha khe aswk khe khusi wngo, aswk khe tongthokjago, tangwi tongthok khe a kwcham phang se bongni man bai tongo. Nangkukmani manthaio kwrwi phaini bagwi nai chwng jeswk mansa kwcham bai phano borokno chubanani jeta nangkukmani kok abono chwng phainani chaitok lai tongo. Hambai. Hwnkhe abo hai kheno chwng swkango bo haino, ang oboni swkang taklai, taklaini bisi, protek bisi o no, bisi brum brum no kwbangma thaio obo hai kheno thumwi bagwi kha, bagmani bisingo kwbangma jorao chwng khnao, kwcham rok tangwi ba kwtal bagwi manya da, abo chini takhuk Rocky Murasing bo kokno saka. Chwng kwtal bagnani moto khomota kwrwi. Hwnkhe hinphano chwng tini naidi, chini bo khoros tongo, ani bo khoros tongo, omo noni khai tabuk o jorao Bisramganj o chini takhuk khoroksa naphaidi hinwi saka, bini oro naphaikha, aboni pore ang oboni yagulo thangnai Aguli o, Aguli o bo haino omo hai tei char pas poribar sahorjak tongo, ang Facebook o rimani bisingtwi. Hwnkhe borok bo haino naisingwi tongo, tiyar wnglaijak. Khe chwng oroni thumwi twlangmani yagulono tei waisa aroni naharnai norok nukha na, oboni swkang ang taklai bisini kaisa Mulra para o mili rwui kha, aroni bororok omo wngkha khusi wngkha, bongni bukhugo je mwnwimung nukmani, abo belai kheno tongthotok hamari. Tei tinini o jorao chini takhuk Sunil bo haino ano logi riphaikha, ang bagwi bono bo hambai tei bini bo kuno message naile tongphai. Kunu message convey ri manari. Oh, lukurokno koina muchungo chini Doctor Paritosh, bo belai kheno chini society ni bagwi nangjak borok, bo ni wngma salo swkangno omo hai samung o bai tongo. Hinkhe ang omo sana muchungo chini dophano chwng jotono kisa kisa khe chubalai hinkhe datino chwng ha kha se manai. Hinkhe ibi to chini nogo hai se bwrwi bwrwi to bo bono khe kaisa kene hai mana ba jana sogwi rwgwi tongwi. Bwtwi chini takhuk mo haino khe tongo dophano hamjakma bagwi nai. Ba thu thumui tongo. Hinkhe je kaisa kainwi khe belai khe hani ri kwbang mangwi tamo. Khe kwbangma chwng chwngya tabuk tabuk chwng chwng sugui mano. Tripura chini ha dophani joto borokno chwng je kwrwi kala tongma chwng no bagwi mano. Chwng bo kotor samung khlai tongo. Hinkhe tini bo ano kaisa atom se songma bagwi ang bo tini bo location packet khlai tongo. Hinkhe ang mai kono chubalai nangmani chwng kotor tai kotor no. Tei alai hambai tabuk tei mani aboni bagwi. Kuski sabo chwng teibo wngwi da mannai de. Hambai. Belai hambai chini takhuk Sunil no bo, tei bini page tongo The Voice of Tipra hinwi. Bo bo haino dophani bagwi, chini Tipra dophani bagwi kwbangma khorang tisawi tongo. Chwng tabuk nugo dophao oroi poroi kwbangma jat report nugo. Tei aboni bisingo ang bo chukjajakya, ang bo chukya, aboni bagwino o bolong hor kotor khamwi tongmani jorao toksa chikon tei bo try khe naio je ang o twi kisa kisa twlangwi o bolongno bwtharwi manno hinwi. Ang bo abo haino chesta khlai tongo je ang kotor khlai manya phano, chikon mikon samung bai phano chini dophano bo jagao kisisa phano do chubachu khlai man. Abono chaitogwi tongo. Aboni bagwi norokno paiphlaiya hambai rwo. Norok je logi ri tongnairok. Hwnkhe chini takhuk bo khoroksa bini o jagao chwng Bisramganj o phailaijak. Hwnkhe bo bini chaitokmung bai o jaga kwbangma ri chum bo khatiui tonwi rikha, chwng obono twlangnai. Obono twlangmani yagulo teibo aguli o teibo borok naisingjak tongo, chini oro bo naphaidi hinwi, tei borokni thani o bo chwng naui nai thumui nai tei waisa bagwi phinai. Tei jotono no belai belai hambai. Da, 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 hambai. O takhukno chwngno romnai nini kuno kok kwcharjaknai tongkhai kwcharjak. Ani kok khe aino je chwng simi ya. Nini chaitokma baino tini oro chwng ina. Mane ang khe naio je chwng simi ya, mane chini dophao joto rok jodi kisa kisa khe contribute khaikhe abo bangnai. Hinkhe ang abo naio je bwskangni salo chwng teibo mane mohai samung jate chini dophani bagwi kaham wngnai abo chwng khlainani chaitongnai. Je chini coaching theke step naharjago tongo je kwrwi borok rokno chwng this year o 2 month ni bagwi free coaching khlai rwnai, madhyamik tei uccho madhyamik jara final candidate tong borokno. Belai hambai. Bisramganj area wngya khe ba gana guni ni jara chini coaching o free coaching nana muchungnai borokno ang sanai, chwng bai jogajog khlai di. Chini address hwnkha hwnkhe Lenglama Hati third floor o chwng tongo. Khe chini oro number bo thepajak tongo, khe norok phai mano. Specially jara mane kwrwi nukhungni borok tong borok. Belai hambai chini takhukni initiative naharmani bo norok khna khna. Je borok free coaching nanai borok 2 month ni bagwi phano free coaching rinai abo bo belai support wngo. Hwnkhe chwng tini oro ri baklaikha abo simi paikha abo haiya. Hwnkhe chwng obo hai kheno education teibo ma swkangnai chini economic teibo chwng ma swkangnai, hwnkhe bebaknino jora tongo hwnmani. Tabukni o jora khe maising jora ba bui kwbangmano ri kutung nangwi tongo. Hwnkhe kwbangma jagano tongo ma chumya, ma kanya, abo hai jagani bagwino chwng specially obo thumwi tongmani. Aboni bagwi kwbangma borok baksa, baksa ba sao negative, baksa positive sanai tongo. Hwnkhe negative positive ni phataro thangwi bahai khe chubachu khlaiman, a kokno uansugwino ang tini nongkhorjak, mononi tini phaio ang phungo phaimani yagulo, je jagao saka, chwngbo tiyar khaijak, chini bo bwkha tongo, dara nini o samung je khlai thani o chwngbo chubachu khlainani muchung nuknai. Omo borok samani bai chwng tini Bisramganj o phaiwi naphaikha. Obo hai kheno je jagao je borok rohorna muchungnairok norok tiyar khe tonidi, ang phainai. Abo oboni yagulo chwng Agulio phainai, Agulio bo haino char pas poribar tongo rohornai. Aboni logi norok kwtal khe kebo rohorna muchungnai tongkha khe norokbo tiyar tongdi. Tini simiya o masing paiya sakno taklai initiative nahajak ang. Ang baithangno phwrwngwi thwngmo, tei norokni chubachu bai chini nangkukmani jagao teibo chwng obo hai khe chini hamjakmano baglai tonglaidi. Jotono no paiphlaiya hambai sarika.